Ito yung daw nito pagtutungtungan iti may panggip iti pinang kitkita ni Apo ti amin araramidan tayo. Kunan iti Proverbs chapter 15 verse 3. The eyes of the Lord are in every place, watching the evil and the good. Ni Apo iti mata na nakakita ti amin araramidan tayo, good or evil. Kasi iti mesa ng camera na mapangkat ti hotel, mapangkat ti restaurant, doon na duma, mapangkat ti supermarket, ada ti CCTV nga nakafocus nga mang 111 no agtakaw ka wenno saan. Ngem iti Apo na natitoy, the eyes of the Lord are in every place. Ada ka di kasilya, amuna nun niya teramidem, takit-kitain na ka. No mapangka di hotel, nga kaduam di babaim, kit-kitain na ka manen. Kit no nagaramid ka itinasayaat, kit-kitain na ka manet. Kit sapay kuma, tatiyan niya tinakita iti Apo dati ng Domingo. No dado ka diti dakes, balbaliwan tayo. No dado tinasayaat, agaramid tayo pa tinimbag. Because the eyes of the Lord are everywhere. So nga omnipresent. God is everywhere. Kung na ti Bible, God is everywhere. Inaldoan niya ti papanam, adedjay ti Apo. So nga dati kantang kantay tatay, God is watching us. So today, sapay kuma. Tano nakamangmang, wino nakakita iti Apo, iti mata na kanya tayo, maragsakan, gapo tagar-aramid tayo tinimbag, diti rabaw tayo. Iti mesa nga ama, nga makakita iti anak na nga garamid tinimbag, nagmayat iti isam na, nagmayat iti kuna tayo ragugan ragsak ti puso na, tagar-aramid iti naimbag detang anak na. Ngem once nga ti anak tayo, agaramid ti dakes wino kamali, ay nagagpungtot tayo met nga ama. Ngem iti Apo, He's watching every move we take. Every move nga nyamang aramidan tayo, kit-kitain na tayo, kit sapay kuma, tadeta iti pakakitaan, kit isuma ti pagbukngan tayo, nga agaramid ti kinadakes, gaputa ti matay ti Apo is everywhere. Hamong ako nang may dulin ko ken ni Apo. We cannot hide anything from God and in the eyes of Jesus. Mabaling nga may dulin tayo ti asawa tayo no dati babae tayo. Ngayon iti mata iti Apo, nakakitan tulat taking ka. Mingmingan na ka, subsubaybayan na ka, ket sapay kuma, ta iti makita na, di kiti nasayaat, nararamiden tayo. Lesser kuma, iti kinadakis. So today, hindi ko nga Domingo, let us pray, nga maragragsakan iti Apo, di kiti aramiden tayo. Nga good deeds. Iti mesa nga kamera handanging kabil di supermarket, ito for a good purpose. Ingkabil da deta, tapno mangmanang kitkitain da, ni siya sino tagtakaw. Kitwas nga nakita di camera nga si ka iti nagtakaw, tunurimuhan ka pala nga rumrumwar ka pala DJ nga department store, weno supermarket na tiliwkan. Gaputa dati CCTV camera nga nakawanwan, mangkitkita nun niya teraramidem. Kit iti Apo, nung nasayat teraramidem, bendisyonan na ka, nudakes, bauten na ka. So nga dito nga Domingo, sapay kuma, taanyaman nga ramiden tayo, kitkitain ti Apo. Kit sapay kuma, tababaen di lesson tayo dito nga Domingo, nga may panggep iti God is watching us, di kuma ti pagbukngan tayo, nga garamit ti kinadakes, kit adu iti aramiden tayo nga kinimbag. So please, I encourage each one of us, nang nangruna kada tayo nga ama, to be a good example. Kitkitain ni Apo, no nasyerte nga pagulinadan, kiti anak tayo, kiti karuba tayo, kiti gigiyem tayo. Kit nubadakes, di ka galyera, napan ka di hotel, ilanyaman ng papapanam, adati textmate mo, isardeng mon, gaputa kitkitain ti Apo. Mabalin mong idulin, iti matang ti asawam, nga madanto tiyempo na, it will be revealed, mamuan danto, mamuan ni baget mo, mamuan iti anak mo, ter aramidem, ket amu iti Apo, we cannot hide anything from God. So from today on, let's start doing good. Gaputa ti mata iti Apo, iti kuna tayo mata na nakakita ken kaken siya. Kit amok ken pacheck, kitkitain namanen gagsasaunak kada kayon, kitkitain namanen ngimaya ditoin tapno mangisawang iti kinimbag iti Apo kada tayon. Kit sapay kuma, tadeti nga Domingo, adado ti makita iti Apo kinimbag nga ramiden tayo. Babayen ti asin na ken parabor na. And to all the fathers, dita nagbuybuya,
God bless you all. Kaya't abmo ken pacheck. Nararamiden ti amin ti wagas, ngaramidan tayo ngagbalin, nga nasiat nga example, nga ama dito irabaw ti daga, kaya't maragsakan to kita anak tayo. Our children will be proud of us. Kasi kung na tatay ko yun. Gapo tagararamid tinimbag. So today, God is watching you. Whatever you're doing now, it's not hidden from God. It may be hidden from the CCTV camera. It may be hidden from this camera nga mangkit-kita, mangitututok kanya. But in the eyes of God, because kunana dito ay, the eyes of the Lord are in everywhere. So today, God bless you all. Ket madaydayaw tinagan ti Apo, kinigiti amin nga mabenbendisyon ti lost and found. Keep on watching. Kenyaman ngayon mga lugar, please take care. God bless you. Pastor Ricky, kitag sublinto, madamdam.